Eskola Ensinu Báziku Filiál Bebonuk númeru 639 atualmente enfrenta problema prosesu aprendizajen tanba rekonstrusaun salaun ne'e seidauk remata. Koordenadór Eskola Ensinu Báziku Filiál Bebonuk númeru 639, Felisberto de Jesus, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, kuarta-feira, loron 14 fulan Setembru, tinan 2022, iha nia knaar fatin. Nia dehan konstrusaun sala aprendizajen neen ne'e paradu, tanba seidauk iha intervensaun husi governu. Eskola iha Bebonuk ne'e halo rekonstrusaun sala ne'e, andár ne'e. Ne'ebé agora daudaun paradu hela tanba iha hela prosesu konstrusaun ne'e. Ami-nia relatóriu ba iha primeiru etapa ba konstrusaun orsamentu ne'e, ami hatama ona ba iha Ministériu Edukasaun. Maibé hein hela, husi ne'ebá atu aprova fali osan ba segundu etapa ne'e, mai mak konstrusaun hala'o. Projetu rekonstrusaun sala de aula neen tama kategoria projetu komunitáriu ne'ebé antigu ona pursentu 25. Projetu ne'e tama tinan 2021, no foin hahú fulan Janeiru tinan 2022. Atualmente eskola ne'e iha aula 10, neen iha prosesu rekonstrusaun, ho totál estudante 1000 resin, tanba mínimu espasu sala aprendizajen, eskola foti desizaun hatama turma rua iha sala ida. Reportajen Maria Correia, Televizaun Timor Post.